Ҫулсеренех сӑвӑҫсем тата поэзие кӑмӑл тӑвакансем Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ йӗркелекен «Сасӑсем» фестивальте пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхи поэзин уявӗ кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртрӗ. Тӗлпулӑва тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи ҫыравҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх фестивале чӑваш халӑх поэтне, авангард ӑстине Геннадий Айхине халаллаҫҫӗ. Сӑмах уявӗн тӗллевӗ – поэзи тӗнчинче ҫӗнӗ сасӑсем, ятсем уҫасси. Ҫак ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Николаевич та туса пынӑ. Унӑн ырӑ пуҫарӑвӗ паянхи кун пӗр шухӑшлӑ пултарулӑх ҫыннисене пӗр авӑра пуҫтарать. Раҫҫейри юлашки ҫулсенче, калӑпӑр, 21-мӗш ӗмӗрте уже ну, ҫав вуннӑ поэтсен шутне кӗрекен чи паллӑ поэт. Вырӑсла, вырӑсла та ҫырнӑ, паллах ӗнтӗ, чӑвашла та ҫырнӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн чӑвашла сӑввисене ҫырнӑ чухне пурпӗрех вӑл хӑйне тӗнче гражданинӗ пек шутланӑ. А вырӑсла ҫырнӑ чухне вӑл пурпӗрех чӑваш пуҫӗпе, ӑс-хакӑлӗпе юлнӑ ҫав пекех. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулсан та Геннадий Айхи хайлавӗсем халӗ те ҫивӗч. Халӑх вӗсене вулать, унта паянхи кун сӑнарне шырать. Литература тишкерӳҫисем те унӑн сӑввисемпе кӑсӑкланма пӑрахмаҫҫӗ. Фестивальте Раҫҫей поэчӗ Арсен Мирзаев онлайн мелпе усӑ курса «Провинция живых» ятпа тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекепе паллаштарчӗ. Унта вӑл Айхи сӑввисемпе пӗрле хӑйӗн шухӑшӗсене ӑнлантарса ҫырнӑ. Фестиваль икӗ куна пычӗ. Пандемине пула чикӗ леш енчи ҫыравҫӑсемпе поэтсем тӗлпулӑва онлайн мелӗпе ҫеҫ хутшӑнма пултарчӗҫ. Анчах та ҫакӑ сасӑ, сӑмах уявӑн хакне чакармарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.